Je t'aimerai toujours aux éditions des éléphants. Une mère tenait son nouveau-né dans les bras et doucement le berçait, en avant, en arrière, en avant, en arrière. Et tout en le berçant, elle chantait. Aussi longtemps que je vivrai, toujours je t'aimerai, jusqu'à la fin des temps, tu seras mon enfant. L'enfant grandit, il grandit et grandit et grandit. Il grandit et à 2 ans, il courait partout dans la maison. Il jetait les livres hors des étagères. Il sortait toute la nourriture du réfrigérateur. Il lançait la montre de sa mère dans les toilettes et tirait la chasse d'eau. Parfois, sa mère disait « Cet enfant me rend folle !» Mais la nuit, quand son enfant de 2 ans dormait, elle ouvrait la porte de sa chambre, traversait la pièce tout doucement et se penchait au-dessus du lit. S'il était vraiment endormi, elle le prenait dans ses bras et le berçait en avant, en arrière, en avant, en arrière. Et tandis qu'elle le berçait, elle chantait. Aussi longtemps que je vivrai, toujours je t'aimerai, jusqu'à la fin des temps, tu seras mon enfant. Le petit garçon grandit, il grandit et grandit et grandit. Il grandit et eut 9 ans. Il ne voulait jamais venir à table, ne voulait jamais prendre de bain. Et quand sa grand-mère était de passage, il lisait toujours de gros mots. Parfois, sa mère avait envie de le vendre au zoo. Mais la nuit, quand il dormait, la mère ouvrait sans faire de bruit la porte de sa chambre, traversait la pièce tout doucement et se penchait au-dessus du lit. Et s'il était vraiment endormi, elle prenait l'enfant de 9 ans dans ses bras et le berçait, en avant, en arrière, en avant, en arrière. Et tandis qu'elle le berçait, elle chantait. Aussi longtemps que je vivrai, toujours je t'aimerai, jusqu'à la fin des temps, tu seras mon enfant. Le garçon grandit, il grandit et grandit et grandit. Il grandit et devint un adolescent. Il avait d'étranges amis, il portait d'étranges habits et il écoutait une étrange musique. Parfois, sa mère avait vraiment l'impression de vivre dans un zoo. Mais la nuit, quand l'adolescent dormait, la mère ouvrait sans faire de bruit la porte de sa chambre, traversait la pièce tout doucement et se penchait au-dessus du lit. Et s'il était vraiment endormi, elle prenait ce grand garçon dans ses bras et le berçait, en avant, en arrière, en avant, en arrière. Et tandis qu'elle le berçait, elle chantait « Aussi longtemps que je vivrai ». Toujours je t'aimerai, jusqu'à la fin des temps, tu seras mon enfant. L'adolescent grandit, il grandit et grandit et grandit. Il grandit jusqu'à devenir un homme. Il quitta la maison et trouva un logement de l'autre côté de la ville. Mais parfois, quand la nuit était noire, la mère prenait sa voiture et traversait la ville. Si dans la maison de son fils tout était éteint, elle ouvrait la fenêtre de sa chambre, traversait la pièce tout doucement et se penchait au-dessus du lit.
Et si ce grand homme était vraiment endormi, elle le prenait dans ses bras et le berçait, en avant, en arrière, en avant, en arrière. Et tandis qu'elle le berçait, elle chantait « Aussi longtemps que je vivrai, toujours je t'aimerai, jusqu'à la fin des temps, tu seras mon enfant. » Et cette mère, elle vieillit et vieillit et vieillit. Un jour, elle appela son fils et lui dit « Tu ferais mieux de venir me voir, car je suis vieille et malade. » Et son fils vint la voir. Quand il entra, elle essaya de chanter la chanson « Aussi longtemps que je vivrai, toujours je t'aimerai. » Mais elle ne put finir, car elle était trop vieille et trop malade. Le fils alla vers sa mère, la prit dans ses bras et la berça en avant, en arrière, en avant, en arrière. Et il chanta cette chanson « Jusqu'à la fin des temps, tu seras ma maman. » Quand le fils rentra chez lui cette nuit-là, il resta immobile longtemps en haut de l'escalier. Puis, il entra dans la chambre où son enfant dormait. Il la prit dans ses bras et tout doucement la berça, en avant, en arrière, en avant, en arrière. Et tandis qu'il la berçait, il lui chanta « Aussi longtemps que je vivrai, toujours je t'aimerai, jusqu'à la fin des temps, tu seras mon enfant. »